Assalamualaikum syedara lôn. Lagée bak uroe Senin biasa, tanyoe tabahas mengenai video populer bak kanal Serambi On TV, baik nyan nyang na di YouTube, di Facebook, di Instagram, di TikTok. Syedara lôn, video-video populer nyoe nyan kheueh video-video di dalam nanggroe nyang ramé ditonton dan viral di media sosial. Untuk syedara lôn banmandum nyang gohlom neu-subscribe YouTube Serambi On TV, droeneuh bisa langsong subscribe dan droeneuh bisa cit follow akun media sosial Serambi Indonesia Group, na di Instagram, na di Facebook, na di TikTok. Deungon neu-subscribe YouTube Serambi On TV dan neu-follow media sosial Serambi Indonesia Group, droeneuh bisa neuteupeue informasi-informasi nyang na di dalam gampông, nyang na di dalam provinsi, nyang na di nasional maupun di internasional. Syedara lôn, video populer nyang phon mengenai pameran artefak peninggalan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di Banda Aceh. Zawiyah Nurun Nabi geupeugét acara Grand Maulid ngon pameran artefak atau benda peninggalan Rasulullah bak uroe Sabtu 22 Januari 2022. Pameran benda bersejarah nyoe dimulai dari poh 10 sampai seupôt. Ketua Yayasan Nurun Nabi Teungku Haji Jamhuri Ramli bak Serambi geukheun benda-benda nyang dipamerkan nyan, nyan kheueh benda-benda nyang tom meuleukat bak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Artefak nyan adalah koleksi dari Profesor Abdul Manan, nyan kheueh sidroe ureuëng arkeolog. Bak pameran nyoe dipeuleumah ôk, janggot, darah beukam, imamah, peudeueng, tanoh makam Rasulullah, potongan sorban, kayée siwak, tongkat ngon kiswah Ka'bah. Ngon ija kiswah Ka'bah. Nyan syedara lôn mengenai pameran artefak Rasulullah di Banda Aceh. Video nyoe viral di media sosial, baik nyan nyang di YouTube dan media sosial Serambi Indonesia Group. Droeneuh nyang nak su nonton bisa klik bak link nyang na kamoe seumatkan bak deskripsi. Bék tuwoe neu-like dan neubagikan video nyan. Terima kasih syedara lôn. Berita nyang keudua syedara lôn mengenai penemuan makam menteri zaman Kesultanan Aceh Darussalam. Personel Hubdam Iskandar Muda ngon masyarakat meuteumé atau menemukan makam pejabat nanggroe zaman Kesultanan Aceh periode 1580 sampai 1540 kepemimpinan Sultan Salahuddin bin Ali Mukhayat Syah. Mapeusa bak lokasi geukheun bahwa dalam makam nyan, nyan kheueh pejabat era Kesultanan Aceh tingkat menteri atawa perdana menteri. Penemuan makam nyoe watée dipeugét agenda rutin Jumat. Watée penemuan nyan di Gampông Meunasah Intan, Krueng Brauna, Aceh Besar, bak uroe Jumat 21 Januari 2022. Agenda bersih-bersih makam kuno watée nyan na cit hadir dari personel Hubdam, aparatur gampông, BPCB, Mapeusa, Koramil 08 Kuta Baro, Polsek Kuta Baro ngon masyarakat. Kahubdam IM, Letkol Junha Mastra geukheun bak lokasi nyoe meuteumé 14 makam kuno. Meunan syedara lôn video nyang populer keudua, yakni video penemuan makam Perdana Menteri era, Perdana Menteri ataupun Menteri era Kesultanan Aceh Darussalam. Syedara lôn, untuk neuteupeue, Hubdam Iskandar Muda ngon masyarakat tiep uroe Jumat meulakukan acara-acara pembersihan makam-makam kuno nyang na di Aceh. Untuk sementara nyoe, fokus pembersihan makam kuno nyang na di Banda Aceh dan di Aceh Besar ataupun sekitar jih. Kahubdam Iskandar Muda Letkol Junha Mastra geukheun acara nyoe geupeugét supaya generasi-generasi muda bisa melestarikan sejarah ataupun bisa peduli bak benda-benda peninggalan sejarah nyang ka treb nyoe. Sehingga watée-watée generasi ukeue, nilai-nilai sejarah ataupun benda-benda sejarah nyoe bisa terjaga dan terawat. Nyan syedara lôn video keudua, untuk neunonton versi leungkap na cit kamoe seumatkan link bak deskripsi, droeneuh bisa klik link di deskripsi nyan. Syedara lôn, video nyang keulhée mengenai acara tueng dara barô Ria Ricis di Banda Aceh. Syedara lôn Ria Ricis ngon Teuku Rayyan peugét acara tueng dara barô di Banda Aceh bak uroe Sabtu 29 Januari 2022 bak poh 10 watée Indonesia Barat. Acara nyoe berlangsung bak hotel nyang hana jiôh dari pusat kota Banda Aceh. Syedara lôn, meunan kheueh video-video populer nyang na bak kanal Serambi On TV, baik nyan nyang na di YouTube, di Facebook, di Instagram, di TikTok Serambi Indonesia Group. Syedara lôn, untuk neunonton video populer minggu keue, droeneuh bisa langsung subscribe ju YouTube Serambi On TV dan follow mandum media sosial Serambi Indonesia Group. Meunan syedara lôn dari lôn, teurimong geunaséh ka nonton video nyoe. Lakée meuáh meunyoe na kata-kata lôn nyang salah ataupun nyang hana paséh lagée basa Aceh. Meunan syedara lôn, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.